Mari hite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni tondi porbadia. Amin. Martua maganup nama kabiari Jehovah. Namar parangi di aka dalan nai. Say panganom mudo nani ulan ni tanganmu. Martua maho jala sonang. Tudoson hau anggur mapar parbuedo. Yang gojolma di bagasan akka bilut ni jabum. Tudoson tunas ni hau jetun do akka anakmu humaliang. Idama say songoni do tongon dapotan pasu-pasu bawa nama kabiari Jehovah. Sorry pada namar huaso tung isema na jupangani. Hape adul do argana martibakon mutiha. Pos do rohani harajaan na dinasida. Di sinamot pe dang tagamon hurangan nasida. Denggando uhum nasida tu ibana. Dang dung anggo najat sa leleng mangulo ibana. Diukap do pamangan na upo dahon hapistaran. Jalapoda halabohon di atas dilana. Di mata-matahon do haret taon di isini jabuna. Jala idahan halangguson dang dipangan. Sipa oto-oto do anggo rupa hausolowan ni roha. Jala alogo sambing do haulion. Sorry pada nama kabiari Jehovah ido si pujion. Haleluya martangi yang mahita. Ale yang manami na di banua gijang. Hodo nama ngaturhon pardongan sari peoni. Di ida hodo dongan namion ima Irwan Alberto Situmorang. Dohok cahyani rumayu buru sinaga. Namar sakap neng marbagas. Jalan narodo nasida mangido pasu-pasum. Atong saya tantap mana sida di bagasan asin ni roham. Pasu-pasu. Jala ramoti mana sida marhite-hite pakaholongim. Rajai mana sida marhite-hite todi porbadia. Asama muka jala marujung di bagasan dame. Pardongan saripeyon nasidai. Tangihon matangiang namion ala asi dohot holong ni roham. Amin.